Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom pom tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhia tus. Hnub no kuv kuj pom ib qho xwm txheej uas txawv txawv tshwm sim nyob rau peb tsev neeg Hmoob kawg nkaus li yuav coj los tham rau peb mloog hnub no thiab. Qhov xwm txheej ntawm no yog muaj ib tug yawm uas nyob rau lub zos Pam Qw, nws kuj yog ib tug uas hnub nyoog ntau kawg nkaus li lawm, muaj cheeb tsam li 80 ho 90 xyoo li lawm. Tab sis nws kuj yog ib tug neeg khov kho, hais qhov twg los yeej yog qhov ntawd, nws yeej tseem meej pem kawg nkaus li. Tab sis ua li cas tus yawm no nws ho muaj ib tug npau suav lossis nws hais tias muaj ib tug neeg pheej los nrog nws tham, thaum nws mus pw lawm ces pheej muaj ib tug los nrog nws tham thiab los nrog nws piav hais tias nws mas tshuav nuj tshuav nqi npaum ub npaum no kom cia li pauj xwb ntag, yog tsis pauj mas yeej tsis tau li. Nws pw ib hmo ntawd ces kuj los ua tus npau suav ntawd, ua li cas xav hais tias ntshe yog npau suav xwb, ua cas hmo tom qab los kuj tseem los nug li ntawd thiab. Ces ua rau tus yawm no nws kuj xav tsis thoob thiab pw tsis tsaug zog li. Ces pheej niaj hnub niaj hmo los nrog nws tham li ntawd, ces nws ua tsis tau li cas, nws thiaj li mus qhia nws cov tub cov nyab hais tias nws muaj ib tug npau suav li ntawd, hais tias muaj ib tug neeg pheej los nrog nws tham li ntawd, thiab yuav yuav ib lub yeem li ntawd. Ces nws piav rau cov nyab tag ces cov nyab lawv kuj tsis ntseeg thiab. Cov tub cov nyab hais tias ntshe yog nws laus lawm es tsis meej pem thiaj li lam tau lam lawv hais li ntawd xwb. Ua li cas ob peb hmo tom qab no rov qab los ua npau suav rau tus yawm no thiab. Ces kom tus yawm no cia li pauj xwb, tsis pauj mas yeej tsis tas li ntag. Yuav yuav ib tug me es thiab yuav nyiaj txiag xyab ntawv ub no no. Ces nyuaj siab kawg nkaus li lauj, ces rov qab los hais rau cov tub cov nyab hais tias kom cia li pauj xwb no. Lawv niaj hnub los hais li ntawd, ces kom cia li npaj es yuav coj los pauj xwb. Ces cov tub cov nyab lawv los lawv kuj tsis ntseeg li thiab ntag. Lawv kuj xav tias ntshe lam hais xwb os, los yog muaj tiag na. Cov tub cov nyab lawv kuj tsis ntseeg li thiab. Ua li cas ob peb hmo tom qab no rov qab los hais dua thiab. Ces ua tau ob peb zaug ntawd ces tus yawm niaj hnub niaj hnub los hais lauj. Thaum twg los ze cov nyab lawm xwb ces yeej hais tias kom lawv kav tsij npaj tus tsiaj ntawd thiab tej xyab tej ntawv ub no yuav pauj rau tus ntawd xwb, tus ntawd mas niaj hnub los hais xwb ntag no. Ces cov tub cov nyab lawv kuj xav tsis thoob li lauj. Ces kuj xav tias ib niag neeg laus lawm, ua cas yuav niaj hnub los hais li no, yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Yog muaj tiag los muaj dag no. Ces ua ua cov tub cov nyab lawv tsis tau tes thiab ces cov tub cov nyab lawv kuj xav hais tias yog li ntawd ces yuav kiag coj los ua rau kom tag ib tag ob tag soj no. Ces uas yog hnub vas thib 3 lub 7 hli 2019 no na, ces cov tub cov nyab lawv thiaj li mus npaj yuav ib tug me es coj los rau nws pauj na. Ces yeej yog ib qho uas txawv kawg nkaus li tshwm sim nyob rau peb tsev neeg Hmoob. Cov phooj ywg nej sim nrog xav thiab seb nej thiab nej ho puas yuav muaj tej tus npau suav es niaj hnub los taij niaj hnub los hais li no rau nej. Ua li cas tus yawm no yuav muaj tus npau suav thiab muaj tus txawv kawg nkaus li hnub los taij niaj hnub los hais no rau nws, mas yeej ib qho txawv kawg nkaus li na. Ces thaum uas cov tub cov nyab lawv npaj tau tus me es no coj los ua rau na, coj los pauj rau tus tswv niaj hnub los taij niaj hnub los thov ntawd ces thaum ua tag li no lawm ces kuj npau suav los kuj tsis npau suav lawm ho kuj tsis pom muaj tus neeg niaj hnub los taij niaj hnub los nrhiav noj ntawd lawm. Ces kuj yog tau zoo nyob thiab tau zoo pw lawm. Ho yav tag dhau los mas yeej ua rau tsis tau zoo pw li thiab nyuaj siab kawg nkaus li no na. Nrog tus yawm no tham ces tus yawm no yeej hais tias yeej tsis tau zoo pw li ntag, pw tsaug zog looj hlias thaum twg xwb ntag ces yeej muaj tej qhov txawv txav li ntawd los ua rau nws pom thiab nws paub li ntag. Ces yeej txaus ntshai kawg nkaus li. Cov phooj ywg nej sim nrog xav thiab seb ua cas yuav muaj tej qhov txawv txav kawg nkaus li. Yeej xav tsis txog hais tias tej lo laus ntawd lawv yuav tsis muaj tej qhov txheej xwm uas zoo li no los tshwm sim rau lawv, tab sis mas ua cas ho muaj tej qhov txheej xwm zoo li no los tshwm sim nyob rau nws lub neej los sis yog nyob rau peb tsev neeg Hmoob thiab, mas yeej yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li na. Ces cov tub cov nyab lawv tom qab pauj tag li no lawm ces kuj thwm tau hais tias tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab, pw los kuj pw tsaug zog thiab tsis muaj dab ntub kev npau suav dab tsi tshwm sim nyob rau lawv tsev neeg no thiab tus yawm no ntxiv lawm. Ces kuj yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li na cov phooj ywg na. Tus npau suav xwb los yeej yog ib qho uas muaj tseeb kawg nkaus li. Tus neeg nws yuav xav los nrhiav noj nrhiav haus lawm ces nws yuav niaj hnub los tag, yuav niaj hnub los nrhiav li na. Yog hais tias npau suav xwb no mas yuav tsum npau suav ib zaug xwb. Ua li cas ho niaj hmo npau suav thiab niaj hmo pom tej qho xwm txheej uas txawv txawv li no, mas yeej yog tsis txaus ntseeg kiag, mas yeej yog ib qho txawv kawg nkaus li cov phooj ywg. Yog li ntawd yog hais tias nws los ua npau suav txog ob zaug peb zaug lawm ces yeej yuav tsum yog muaj tseeb lawm xwb, mas yeej yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv muab tham los xaus li no xwb, txawm hais tias hais tau siab leej twg lawm los ho thov zam lub txim pub thiab, mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.